Bundì a ducj e bentornâts al program di informazion par furlan di Telemare. A je ancjemò un misteri la dinamica dal teribil incident capitât pena fûr di Guriza, miercui 25 di novembre, su la strada regjonâl 117. Daniele Grion, un om di 38 agns di Mossa, che di mistîr al era mecanic, al era daûr a fâ un zîr di prova cu la machina di un client. Par cualchi reson al à fermât la Audi sul ôr da strada e, stant a ce che al à contât un testemoni, al era daûr a cjaminâ sù e jù pal stradon, fin cuant che un camion menât di un autist sloven lu à cjapât in plen dopo di una frenada una vora lungja. Par cirî di sclarî i dubis, vinars 26 e je stada fata una autopsia, ma i risultâts no rivaran prin di cualchi mês. Grion, di fat, nol viodeva ben di un voli, ma no si pol nancje lassâ fûr la ipotesi che i vedi cjapât mâl. Simpri plui lontan la ipotesi plui dolorosa di un suicidi. La muart di Grion à viodût al corot di tanta int di Mossa, ancje par bocja dal sindic. Ducj lu ricuardin pa granda simpatia e pa passion che al meteva tal so mistîr. Al lassa la femina e doi fioi. Cambiant argoment, a Gardiscja a cressin i sotets di proprietât dal demani che a restin vueits. Cuasi 20 si son disvuedâts dome tal ultin an, puartant cussì i trê cjasaments slogâts in via Roma a jessi cuasi dal dut disabitâts. Il Comun al è impegnât di agns a cirî un acuardi cul Stât e l'ATER par rivâ a gjestîju miôr e a jemplâju. Tal 2009 il demani al veva dit clâr che nol veva intenzion di molâju. Il problem da lis servitûts militârs al è un tarli ben cognossût in Friûl, che al è restât ancje dopo da demilitarizazion dal confin orientâl, cui problemis di manutenzion dai imobii che a son sot i voi di ducj. Si fa simpri plui dongja il moment da metuda in vora da consulta da comunitât furlana pa provincia di Guriza. Lunis che al ven, la comission di puesta a fevelarà dai ultins staronzaments al regolament, che dopo al vegnarà fat bon dal Consei ta prossima sentada. Ta consulta a saran 21 membris, un rapresentant par ogni comun da zona furlanofona, un da Agjenzie Regjonâl pa Lenga Furlana, un da Societât Filologjica Furlana e un dal Fogolâr Furlan di Monfalcon. Fevelant simpri di lenghis, miercui 24, tal biel palaç dai museus provinciâi, la Societât Filologjica Furlana e il Centri Sloven di Ricercjis, SLORI, a àn presentât il volum Indagine sulle comunità linguistiche del Friuli Venezia Giulia. Il libri al ripuarte i risultâts di un scandai fat tal 2008 tai comuns che a son cjapâts dentri ta zona di tutela di lenghis furlanis, slovena e todescja tal Friûl Vignesia Julia. Ai intervistâts al è stât domandât cualis che a son lis lenghis che a fevelin, dulà e cun cui che lis doprin. A son soradut stadis fatis domandis sei su la cognossinsa, sei su la percezion che a àn da tutela e dai spazis che lis lenghis minorisadis da regjon a àn ta vita di ogni dì in diferentis istituzions. Sintìn lis conclusions da peraulis dal vicepresident pal Gurizan e dal diretôr da Societât Filologjica Furlana. Salût ancje da banda da Filologjiche e da banda dai furlans. Mi unisco ai ringraziamenti e alla sottolineature che ha fatto chi mi ha preceduto, ribadendo in due parole proprio l'importanza e il significato di questo libro, oltre all'aspetto di questa indagine, oltre all'aspetto scientifico, e mi rivolgo soprattutto ai friulani, un messaggio importante è: non dobbiamo avere paura di contarci, non dobbiamo avere paura di uscire allo scoperto. Io quello che ho sempre invidiato alla componente linguistica slovena è l'orgoglio e la convinzione nel ribadire la propria posizione e la propria identità. Noi friulani non sempre in passato siamo riusciti a farli. Adesso, con questi dati, forse finalmente continueremo a avere sempre più coraggio e a essere sempre più, non dico integrati perché integrati lo siamo, ma sempre più rappresentati e rappresentativi. Con questa indagine abbiamo, e il decisore politico ha, un punto di riferimento importante per anche definire delle strategie e delle politiche linguistiche calate sulla realtà del territorio. Passìn a fevelâ di consums. A Nova Goriza al à scherât il gnûf centri comerciâl Supernova, un capanon di 20.000 metris cuadris cun 27 buteghis, al va a zontâsi a la ufierta comerciâl da citât da Rosis e da Cjasis di Zûc, che a veva za il centri Culandia a pôcs metris di via San Gabriel. Un cuart dai clients dal gnûf centri al ven dal Stât talian, E che al sedi par comprâ spagnoi, benzina o cjar, al somee che nol sedi cambiât nuia dai timps che si lava in Jugo a fâ la spesa, come che al cjanta Lorenzo Pilat. Il grup austriac, proprietari dal centri Supernova, al à declarât che chist nol sarà l'ultin investiment ta citât. No son dome i centris comerciâi a clamâ clients, stant che ancja cuant che al va jù il soreli il trafic nol cala. Pai diviets di tignî viert fin tart che a son tal centri di Guriza, la mularia a va a cirî divertiments tai bars, tal bowling o ta discotechis che si cjatin in Slovenia. Chiscj mudaments rivarano a favorî la integrazion, o miôr la reintegrazion, suturant il mâl tirât confin gurizan? Domandìnji una batuda su chist al professôr Ferruccio Tassin. Bundì, professôr. Bundì. Bundì. Alora, una piçula presentazion. Ferruccio Tassin al è nassût a Visc, al è un storic fra i fondadôrs dal Istitût di Storia Sociale e Religiosa di Guriza. Deputât ta Deputazion di Storia Patria dal Friûl, al è redatôr da rivista Iniziativa Isontina e al è l'ex diretôr dal Istituto per gli Incontri Culturali Mitteleuropei di Gorizia. Al è ancja impegnât par salvâ la memoria dal cjamp di concentrament fassist di Visc. Alora, in realtât lu vin invidât par fevelânus di alc altri, ma intant scomencìn cun chist. Sì, sì. Ma jo crodi di jessi plui otimist, prima di dut, parcè che si à scomençât una vora prest la integrazion, no? Za cuant che era la cosiddetta cortina di ferro, e int di buna volontât à tacât a organizâ associazions come l'Istitût par Incontri Culturâi Mitteleuropei, che dal 66 in ca l'à scomençât a fevelâ di temas di fondamentâl impuartança, fasint almancul un convegno ogni an e cjapant drenti i miôr sarviei di duta la Mitteleuropa, intindint Mitteleuropa no chê da plumis, da lederhosen o robis dal gjenar, ma chê da cultura. E li à scomençât, prima parcè che no si podeva, à scomençât a cjacarâ da poesia, da musica, ecetera. Dopo, plan plan, cuant che ancja i confins si son dismolâts, si è rivât a cjacarâ fin da religjon e fin da storia e fin da causis di chel distac che l'era stât. Ma no dome chist, ancja, par esempli, la rivista Iniziativa Isontina, che e je plui di 50 agns che e je ativa, l'Istitût di Storia Sociâl e Religiosa, che l'è dal 85 in ca, dopo il gjornâl Isonzo Socia, l'associazion Concordia et Pax, che propi viôt di cusî di gnûf propi e di superâ l'odio che si era creât cu la Seconda Guera Mondiâl. Alora si pol dî che la cultura e je simpri stada plui indevant. Ma jo mi ricuardi, cuant che eri al ICM, che i oms di cultura di mieza Europa, man man che si dismolavin da cortina di ferro, cortina di fier, disevin, vedêt, prima di fâ cjacarâ i politics, no par dispreç da politica, che e je necessaria, la politica e je utile, indispensabile, ma fasìn cjacarâ la cultura che forsi si intindin di plui. E cussì si à vût buni provis. Dopo, ancja cumò vedìn students nestris che van di là e students di là che vegnin di ca, e chel dal comprâ l'è simpri stât. Insoma, jo no soi pessimist in chist, e 'nd ai ancja tanti amiciziis di là, e int che ven di ca e si cjatìn di ca e di là, nus àn clamât a fevelâ, sin stâts a fevelâ ancja a Lubiana, par esempli, chist an propi l'an di Faiduti, e sin stâts a celebrâlu ancja ta Academia da Sienze di Lubiana. Capît. Difati, noaltris lu vin clamât culì, in realtât, par fevelânus a distance di dôs setemanis dal insediament dal gnûf arcivescul di Guriza Redaelli, su cemût che e je nassuda la nestra arcidiocesi. E je una vora biela chista storia, una vora biela. Prima di dut, e je nassuda intun mût, si capìs, ancja chist di contraposizion, parcè che l'Austria no si rassegnava al fat che il patriarcjât di Aquileia di fat al fos simpri sot Vignesia, parcè che al vigniva simpri elet un patriarcja venit cun dirit di sucession, al nomenava il so coadiutôr. E alora za tal Cinccent veva tentât di vê una sô diocesi. Si capìs, biel vialant, si è rivâts al Sietcent, cuant che si son incontrâts una grande imperatrice come Maria Teresa e un grant papa come Benedet XIV, che si son metûts d'acordo par spartî, par soprimi il patriarcjât di Aquileia e creâ dôs diocesis. Disin che chista e je stada una decision politica, no je vera, e je stada soradut una decision pastorâl. La politica varà vût ancja il so peso. Tant è vera che sia Guriza che Udin son stadis creadis cun pari dignitât, diocesis sûrs cun pari dignitât, Guriza tal 1752 e Udin tal 1753. Ma dal prin arcivescul ce nus puedial dî? Dal prin arcivescul Carlo Michele d'Altem si pol dî intant che al cjacarava dutis lis lenghis che a jerin feveladis ca drenti. E ca drenti si fevelava il furlan di ca e il ladin a Cortina, parcè che ancje Cortina faseva part da arcidiocesi di Guriza. Dopo si fevelava il todesc, parcè che e jere duta la val dal Gail fin a Vipac, e dopo si cjacarava ovviamentri talian, ma ancje tantissim sloven, parcè che gran part da diocesi e jere in teritori sloven, parcè che e lava da Drava a nord a la Kulpa a sud, sichè lui al à predicjât in dutis chestis lenghis e ancje in latin. E dopo al à vût atenzion ancje par chesta lenga, parcè che cuant che al à creât la Domus Presbyteralis, dulà che e jere una specie di centro di specializazion, no un vero e proprio seminari, par int che e jere za predi. E li a dovevin imparâ ancje a predicjâ par furlan. Dopo il furlan al è lât sparint, mentri che il sloven al è rivât drenti a plen dirit intor dal seminari di Guriza, intor dal 1800, a metât Votcent, insoma. Li propri i slovens a àn pretindût di fevelâlu, eco. I slovens a àn vût simpri una plui granda dignitât pa sô lenga dai furlans, forsit parcè che a vevin una borghesia, un clero plui preparât par chest. Invezit i nestris, jo o crodi che a vevin vût la paura che, insegnant al furlan e no dant la precedenza al talian e cualchidun ancje al todesc, no si entràs ta lenga principâl, eco, cioè lôr smiravin a dâ la lenga principâl. Crodi che sei cussì, ma in efiets probabilmentri parcè che o vin vût un clero no a l'alteza par chel che riguarda al furlan. Però tal 1820 un vescul sloven che nol cognosseva il furlan, Josef Valland, al à tradot un librut di preieris, l'à fat tradusi dal decan di Lusinîs Leonardis, e chest libret al è stât publicât di Vendrame a Udin, e jo 'nd ai una copia, parcè che mê trisnona preava, Maddalena, a Visc, preava su chest libret. E lant indevant tai secui, lant indevant tai secui, di ricuardâ pal furlan, ben, a jerin tancj che fevelavin furlan, ancje Francesco Borgia Sedei, par esempli, no? Un grant vescul che l'à dovût dimetisi tal 1931 par chel cancar di fassisim che a vevin ca, che al dominava, e chel al è stât verementri l'inviar pa lenghis. Al è stât l'inviar cuintra al sloven, al è stât l'inviar cuintra al furlan. Ben, lui l'à difindût la lenga slovena, la lenga furlana nol podeva difindila parcè che di fat no era, né tal seminari, ta predicis, i predis, chei che a orevin, a àn continuât a predicjâ lo stes, però lu àn fat dimeti dacuardi cu la Santa Sede. E tal 31 lui, dopo un mês che si era dimetût, al è muart di crepacûr. Al è stât un grandissim vescul, l'à frecuentât al Frintaneum di Viena, al era un famôs ebraist e storic e lenghist orientâl. Dopo di lui o vin vût, par esempli, ben, un vescul che nol era ca, ma che l'era una vora interessât al furlan e ancje chel al sloven, dal 1924 al 1936, al è stât Luis Fogar, che al è stât vescul di Triest, ma al era di Guriza. E Luis Fogar, ancje chel al à dovût dimetisi, parcè che al difindeva la libertât dai slovens di esprimisi ta sô lenga. Dopo al è stât ca un vescul furlan, al è stât Pieri Cocolin, di Sassilet di Ruda, Sassil di Ruda. E Pieri Cocolin, cuant che al è stât lui, al oreva fâ al messâl in furlan, e chel al sarès stât un bon moment, parcè che fâlu cumò, cuant che si sta concludint al lavôr, sì, al è impuartant lo stes a fâlu. Però cumò al è plui che altri una testimonianza, vedarìn l'esit che al varà. In chê volte invezit si podeva lâ indevant spedîts, parcè che in chê volte, diciamo, la gran part dai predis predicjava par furlan. Il furlan tas scuelis dal Gurizan? Il furlan tas scuelis al è stât un lavôr impuartant, parcè che si sa che la riforma scolastica e je stada fata di Maria Teresa, dal von Felbiger, Johann Ignaz von Felbiger, dal 1774, però di fat La scuela difonduda capilarmenti e je vignuda dome cu la ocupazion francesa, intor dai prins dal Votcent. E dopo, par dî la veretât, la difusion propri vera e capilâr e je stada intor da metât dal Votcent. Ben li, la glesia che e veva in man la scuela, l'à vuda fin al 1855, dopo e je diventada, disìn, laica, eco. Li si dava una vora di importanza al furlan, tant è vera che tal 1842 il vescul, che al era il proveditôr, podìn dî, par capîsi, al à dât una diretiva a ducj i predis e i decans di fâ una predica ta lôr lenga, ta lenga da int, par sburtâ i gjenitôrs a mandâ i fruts a scuela, parcè che in chê volta e era miseria, a mandavin a vora, a fâ i fameis, ecetera. E vin bielissimis predichis furlanis di in chê volta da metât dal Votcent. Ma dopo ancja tai programis era, ta clas elementârs, ta clas popolârs, che a erin trê clas, no? A erin trê clas obligatoriis. Dopo era ancja la scuela domenicâl parcè che no vignìs l'analfabetismo di ritorno. Ben li tradusevin dal furlan al talian, e era simpri una lenga strumentâl par rivâ a possedê al talian e par rivâ a cjapâ drenti ancja al todesc. Il todesc l'era come l'inglês cumò, sensa il todesc no si entrava tai ganglis dal imperi, no? Eco. E invezit, intant che fevelìn, si stan viodint imagjinis dai mudaments teritoriâi da arcidiocesi, sì, e a son stâts mudaments incredibii, no? Dal 1752 al 1947, no? Si à stretada sostanzialmenti fin a diventâ un blec come cumò, no? Un blec, però un blec important, parcè che l'è un lûc là che la int i vera che si è scontrada, ma cun confini, vûl dî ancja confines, lûc dulà che i teritoris a si tocjin e cul tocjâsi si sgambin valôrs e lenghis. E fevelant simpri de furlan ta scuelis, tal seminari? Oh, tal seminari, jo soi stât tal seminari dal 54 al 56, soi stât 2 agns e mieç. Là l'era proibît cjacarâ par furlan, parcè che a vevin paura che di aizâ il nazionalisim, no? In pratica. E no sai, se tu cjacaravis furlan cuntun, anzi cuntun to compagn, ti metevin un brut voto in condotta, no je stada una biela comprension pa lenga, no era ricognossuda purtrop come un valôr, seben che si sa benissim il dono da lenghis ta Pentecoste, no? Eco, ma li Pentecoste di chel pont di vista li no 'nd era. E tornant al prin arcivescul Carlo Michele d'Attems, Il prin arcivescul di Guriza Carlo Michele d'Attems al à fat ancja chê biela predicja, par esempli, una predicja e je là che al paragona al visitatôr pastorâl che al va a viodi da sô int come al piorâr che al va a viodi da sô pioris, no sai jo. Di fati, un esempli, no? Sì, sì, la visita però spirituâl che al fâs un vescul o un arcivescul nella sô diocesi, in cualchi vila o citât, conten in se dutis lis utilitâts acenadis, cun chista diferenza che lis visitis mondanis a riguardin il cuarp e lis visitis dal prelât zovin a la salût da l'anima, il che impuarta plui, parcè che a son imortâls. Jo cussì, come vuestri pastôr destinât, al à cuasi un ritmo, un vêr ritmo, no? Destinât da gracia di Diu, vegni culì come un pari a cjatâ i soi fîs spirituâi e vegni a domandâus se si la passeiso ben, se vivês nella gracia e nella amicizia di Diu. Jo vegni a visitâ lis cjasis di Diu come fortecis spirituâls. L'era una vora bulo, parcè che chista prosa and à un ritmo biel. Che no l'era che i insegnavin a scrivi No, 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 furlan di chel livel li. No, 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 l'era di cûr chist, di cûr e di cjâf. Bon, benon, alora ringraziìn di cûr il professôr Tassin par jessi stât cun nô, sperìn di tornâ a vêlu par altris ocasions. Vignarai vulintîr, una vora. Benon, grazie. Alora, sierant, us tornìn a ricuardâ la nestra direzion email, che e je info@telemaretv.it, e il canâl di YouTube, dulà che si podin viodi dutis lis nestris pontadis e ancje altris documentaris che fâs Telemare. La direzion e je www.youtube.com/telemaretv. Bon, grazie par jessi stâts cun nô e us saludìn, mandi a ducj. Mandi.